Akken ay nessen mebla ccek ila kan yiwen Ṛebbi, akkagni diɣen ay nessen ila kan yiwen ubrid ittawḍen ɣer Ṛebbi. Anwa d abrid-nni? Neẓra ayagi akken mačči s taẓallit, mačči s lḥasanat ay nezmer ad nerbeḥ laxert. Ur nezmir ara diɣen ad t-naɣ s lfeṭṭa neɣ ddheb. Ila yiwen ubrid kan, d laman deg wayen ixdem fell-aɣ Ɛisa Lmasiḥ, laman deg Sidna Ɛisa iman-is. Netta mačči d amsaɛef kan i yella, i aɣ-iseknen abrid ɣer lǧennet, lameɛna ila netta iman-is d abrid-nni. D Sidna Ɛisa i d-innan: "Nekkini weḥd-i ay d abrid." Ur illa ara yiwen ubrid gar waṭas iberdan nniḍen. Illa d abrid awaḥid ittawin ɣer lǧennet. Yerna ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba-s ala yis. Llan zdat-wen sin iberdan. Tzemrem ad teddum deg ubrid ittawin ɣer tudert n dayem d lǧennet, neɣ deg ubrid ittawin ɣer lmut n dayem d lǧehnama. Ṛebbi ibɣa ad textirem abrid n tudert, lameɛna ur ken-izemlil ara ad teddum deg-s. S lemxilaf, Cciṭan ibɣa nezzeh ad textirem abrid ittawin ɣer lǧehnama. Ma tugim ad textirem yiwen ubrid neɣ wayeḍ, amzun textarem ayagi lmut n dayem. Ilaq ass-agi ad tqeḍɛem ddeɛwa, imi azekka imken ad tafem ifut lḥal. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi: "Ataya tura lweqt ilaqen, ataya tura wass n leslak." Sidna Ɛisa Lmasiḥ immut ɣef ddnubat-nwen, immut deg umkan-nwen. D awal Ṛebbi i aɣ-isfehmen, isujraḥ ɣef ddnubat-nneɣ, yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ. Nettmuhu irkul am wulli, netbeɛ mkul yiwen ubrid-is. Dɣa yesseɣli-d fell-as Sidi Ṛebbi lbaṭel-nneɣ akk. Kečč, telliḍ d amednub am yiḍ, kemmini diɣen. Tuklaleḍ ad truḥeḍ ɣer lǧehnama. Lameɛna Ṛebbi ad k-yeɛfu ma ttubeḍ, ma tettkeleḍ s wul-ik irkul ɣef Ɛisa Lmasiḥ d wayen ixdem ad k-islek. S laman-agi ad tqebleḍ tudert tajdiṭ, yeɛni ṛṛuḥ ajdid d tudert n dayem. Yerna Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad k-yefk tazmert i k-ilaqen ad tettebɛeḍ, tazmert ad taɣeḍ awal-is kul ass. Yiwen Ṛebbi i yellan, la akked yiwen ubrid ittawḍen ɣur-s, yeɛni Ɛisa Lmasiḥ. Ttkel fell-as tura, dɣa ad tesɛuḍ ttaḥqiq belli telliḍ deg ubrid ittawin ɣer lǧennet. Inna-d Sidna Ɛisa: "Ur ttarraɣ ara maḍi ɣer berra win ara d-yasen ɣur-i." Ittwakteb deg lemtul n Sidna Sliman: "Ila ubrid iṭṭahren d luqam i bunadem, lameɛna isufuɣ ɣer lmut." Llant diɣen snat n tɛebgat ay nezmer ad nextir deg ubrid n laxert, yeɛni taɛebga iweɛren n ddnubat-nneɣ ara ɣ-issengren, neɣ azaglu n Sidna Ɛisa, imi d-inna: "Rret azaglu-inu fell-awen, ḥefḍet seg-i, ad tafem ṛṛeḥma i tirwiḥin-nwen." Inna-d: "As-d ɣur-i kunwi irkul yeɛyan, iɛebban, ad ken-sriḥeɣ." Llan wid iḥesben azaglu n Sidna Ɛisa yewɛer. Lameɛna tikwal, ayen yeḥseb yewɛer bunadem, ad yaf yiwen wass ad s-d-yuɣal d lbaraka. Ḥassiset i tamacahut-agi. Sin iɣyal tteddun jmiɛa, rekben fell-asen ssyad-nsen. Yiwen ibibb awmus n ccafat ixfifen, wayeḍ yesɛa ticekkaṛin iẓayen iččuren d lemleḥ. Ass-nni, ila uzɣal ameqqran. Irgazen la akked zzwayel-nsen ttcercuren s tidi. Aɣyul iɛebban lemleḥ iɛateb nezzeh seddaw tɛebga-s tameqqrant. Lameɛna aɣyul iɛebban ccafat idda s ssehla. Aneggaru-agi imuqel ɣer gma-s, yenna-yas: "Ay gma meskin, ilaq ad tbeddleḍ lemɛalem-ik, imi ẓẓay bezzaf tɛebga-nni i tɛebbaḍ. Lukan tbibbeḍ ccafat-nni axir." S leɛqel, wwḍen ɣer wasif. D lweqt n lehwa tameqqrant, dɣa teqwa wasif-nni nezzeh. Iɣyal i sin bdan ad t-zegren. Win iɛebban ticekkaṛin n lemleḥ iderbez, yeɣli deg waman ixfa. Ma d aɣyul nniḍen, ulamma yeffeɣ-as leɛqel, icebbeb, ima d arkal, ixfa, yuɣal imneɛ. I kra n dqiq, asif-nni iqwan yebɣa ad ten-yawi i sin. Lameɛna, ay d leɛjeb! Aɣyul iɛebban ticekkaṛin n lemleḥ iban-d, ibda ad iɛum s ssehla ɣer yiri n wasif, alaxaṭer tɛebga-s lemleḥ tefsi deg waman. Ma d aɣyul iɛebban cafat meskin, mačči kifkif lḥala-s, netta d win iɛebban lmelḥ. Akken cafat-nni swant waman, tɛebga-s tuɣal d taẓayant nezzeh, armi ttwajebden i sin, netta d lemɛellem-is, seddaw waman irekmen, mmuten deg ucercur n tikufta timellalin. Ay imsafren ɣef lqaɛa, kunwi ḥessisen iḍ-agi, d acu-tt tɛebga-nwen? Acu tɛebbam deg tikli-nwen ɣer laxert? Tudert-nwen teččur s cafat ixfifen, yeɛni s zzhu n ddunit, lerẓaq ay terbaḥem s lxedɛa, leɛraḍ yettilin kan i cwiṭ n lweqt, lḥasanat yettwaxedmen zdat medden i wakken ad ken-cekkren, ad ken-ḥesben d iḥeqqiyen. Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik? Wid itteklen ɣef ddunit d zzhu, lexdeɛ d lekdeb, ad afen lefraḥ n ddunit d lfani. Ɛni ur teɛqilem ara akken tɛebga-nni ixfifen am cafat ad tuɣal fell-awen tin ara ken-ijebden s wadda mi ara tawḍem ɣer wasif n lmut, ad tɣerqem? Lmelḥ d lɛali-t, iɛjeb-ak, lameɛna imkun tɛebga-s tufiḍ-tt bezzaf fell-ak, ur tezmireḍ ara ad tt-tɛebbiḍ. D acu d lmelḥ-agi? Lmelḥ yettili am laman deg Ɛisa Lmasiḥ. Tmeyyzeḍ ddeɛwat-agi merra ay tesliḍ uḍan-agi? Tufiḍ abrid-is yewɛer, ulamma tɛeqleḍ-d abrid n luqam ittawin ɣer lǧennet. Akken tmeyyzeḍ leḥwayeǧ-agi deg wul-ik, tugadeḍ ma tetbeɛeḍ abrid-agi, ad k-ruḥen leḥbab-ik, imken ula d lxedma-k ad k-iruḥ diɣen nnif-ik. Ala ay gma, neɣ kemmini diɣen ay ultma. Lḥisab-ik ur iṣeḥḥa wara. Kečč tettxemmimeḍ kan ɣef abrid n ddunit. Acu i yettilin zdat-k? Ma tɛebbaḍ tɛebga-agi lmelḥ. D tidet, lmelḥ-agi d leslak n terwiḥt-ik, lameɛna d tikli yeṣfan diɣen, d tudert yettwamelḥen s lmelḥ n ṣṣfa n Ṛebbi. Ttɛebga-agi tewɛer deg ddunit, lameɛna mi ara tzegreḍ asif n lmut, ad tafeḍ ad tefsi, ad tbeddeḍ zdat Ṛebbi mebla tɛebga. Sidna Ɛisa yenna-d: "Sɛut deg-wen lmelḥ, ilit di lehna n way gar-awen." D lɛali lmelḥ, lameɛna ma truḥ-as lbenna i lmelḥ-nni, s wayes ara t-tɛeqrem? Yenna-d Ṛebbi: "Ur ttagad ara, imi k-fdiɣ. Luɛaɣ-k-id s yisem-ik, inu ay telliḍ. Mi ara tɛadiḍ deg waman, ad iliɣ yid-k. Mi ara tzegreḍ isaffen, ur k-setten ara. Alaxaṭer nekk ay d Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi-inek, lqaḍi-s d ameslak-ik." Ma yella tɛebga ay tɛebbaḍ deg ddunit d tin iẓẓayen, imi tɛebbaḍ ɣef wudem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ umeslak-ik, ur ttagad ara. Mačči kan ittili yid-k umeslak-ik, ad k-isseǧhed. Lameɛna mi ara tettɛeddiḍ asif n lmut, d kečč ara yettuselken, wala watmaten-ik i izehhun s ccehwat n ddunit, ittilin am ccafat ixfifen. Ila ubrid iṭṭahren d luqama i bunadem, lameɛna issufuɣ ɣer lmut. Abrid i iḥemmel ad ixtir bunadem iman-is, d abrid isehlen, abrid iwesɛen anida tella lemwansa. Alaxaṭer d abrid n ddunit. Isehel i bunadem ad itbeɛ lɣaci, ad yili yiwen gar-asen, ithenna akkagni. Lameɛna Ṛebbi ixebber-aɣ belli abrid-agi issufuɣ ɣer nnger. Ittwakteb: "Iberdan n bunadem llan zdat wallen n Sidi Ṛebbi, ittmeyyiz iberdan-is akk. Amcum ad t-id-ilḥeq lbaṭel-is, ad yeɣli deg ucbak n ddnub, ad immet imi yugi ṭṭaɛa." Ṛebbi iqqar-as i win iteddun deg ubrid-agi, ad yeǧǧ abrid-is umcum, argaz n lbaṭel ad yeǧǧ axemmim-is, ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi ara iḥunnen fell-as, ɣer Ṛebbi-nneɣ ur nɛeggu ara ad iɛfu. Inna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini ay d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, ala yis-i." Abrid n texṣart, d tidet ishel, lameɛna yessufeɣ ɣer lmut. Yelzem-as i mkul yiwen ad ibeddel ubrid-is, uqbel ara ifat lḥal fell-as ad yuɣal ɣer Ṛebbi, ad iṭaleb lɛafu s yisem n Sidna Ɛisa. Ṛebbi ihegga abrid n tudert i wid i t-ittaggaden, wid ittaɣen awal-is. Abrid-agi iḍeyyeq, ulac aṭas iteddun deg-s, yewɛer. Win iteddun deg ubrid-agi ur izmir ara ad iffer gar lɣaci, isefk-as tikwal ad ibedd weḥd-s. Sidna Ɛisa yenna-d, ma yebɣa walbeɛḍ ad iyi-itbeɛ, ad issebbel iman-is. Win yebɣan ad imneɛ tarwiḥt-is deg ddunit, ad as-truḥ deg laxert. Lameɛna win iwumi ara as-truḥ f ddemma-w, ad tt-yaf di tudert n dayem. Acu yenfɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul, ma truḥ-as terwiḥt-is? Abrid-agi iḍeyqen d abrid n lefraq. Ulac deg-s lemwansa n ddunit. Iɛdawen n win iteddun deg ubrid-agi ttilin d at uxxam-is, i d-yenna Sidna Ɛisa. D tidet, abrid n lefraq yewɛer. Lameɛna, anwa axir, ad yili lefraq dagi deg ddunit, neɣ ad nefreq ɣef Ṛebbi i dayem? Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini weḥd-i ay d abrid, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba ala yis-i. Illa kan yiwen ubrid ɣer Ṛebbi. Illa win iɛebban tɛebga-nneɣ n ddnub, d Sidna Ɛisa iman-is. Di tamacahut-nni, win iɛebban tackart n mleḥ, yufa ẓẓayet deg ubrid, lameɛna ifsi deg wasif. Akkagni ara yili lḥal i win itebɛen abrid n tudert, Sidna Ɛisa. Ad iwɛer fell-as deg ddunit, medden ad kellxen fell-as, lameɛna mi ara yesɛeddi asif n lmut, ad fsin lehmum-is, ul-is ad iččar s lefraḥ, imi d-as-tẓewwer deg ubrid-nni. Ɛlaxaṭer mi ara yaweḍ ɣer yiri-nni n wasif n lmut, ad t-iqabel Ṛebbi ɣur-s di tudert n dayem.